Agsaludsod ka pa'y kadagiti padam agardinero no anya ti rumbeng nga iesprem iti mulam anateng lakay. Ay nakaw, amok teraramide, Lolita. May payatlat namat no agkonsulta ka pa'y nga umuna lakay. Sapay nangin at ginatang mo nga iesprem, ang mga numasubraam tumanen. Wana tapos siguradong epektibo. Saan mo mabali na pa'y aklat na mapeste na itimula? Unay ka matay. Kat di ka agungat alakay. Suggestion ko laang matday jay. Makarengreng nga raw. Irwar ko man kahit ditibutas ka o ta, grubata ka. Mabit lang ta siya kung timangirwar. Agawa ma. Di ka buntong-muntog di tatanay. Anya turasan. Agasang manday dyan nga ini-spray nila kay mo itinateng amula na maray. Ay nawaw, apay ka di marimer na. Lima basak iti garden nyo itay. Kat nasubraan samot maray. Pinalagipak itay agsapa mare. Ngam isupay kit diti makaungat. Sayang ti kwartayo no kas jay maray. Sapay nangina ti chemical ita. Ay, anya ngay nga rod mare. Kat isumat ti ammo nila kay ko. No agsauak, ibaga nang agpakalaingak. Idi na minsan, sinubraan naman ng tiin niya buno na. Ay, jak amuman kanila kay ko mare. Di na kaya ti masuruan. Lugi kayong tunukas na mare. Masaysayang lang dagiti abono kan chemical. No sobra, saan matla ang amakan ti mula? Da kayon tuman ti mangidiretso kan kwa na mare. Tano siya, awan dengdenggen na. Nakitam ka di ti garden da pare pedreng kan mare Lolita, wan lakay. Wain bakit? Nasumbaran man ang tinyespray ti kumparik a chemical. Anya nga rod ti aramidaw. Anya kumangay bakit? Ay kat kasaritam Ibagam, adi na sobraan ti chemical nga us-usaran na. Jay kumamat husto laeng Nguraan naktukit din no kasta bakit? Malagip mo tay nasubraan nga abono na ide. Dahit na laeng, ang mga nupanunutan na mat nga agpakalaing ka. Naalam bakit? Nagsauak. Ang mga nusakitin naman ang tibagak. Dahil jay paya pari pildreng. Ay, kasano nga tadaytan? Isungawan mabatbati ti bayan tinatengda. Tama pan amin iti chemical ka nabuno. Kita ka mayat timod na. Pada sa kakasarita may papan iti day tabanag. Itiming ko lang. Sa dino tinagapwam paripidreng, itigar din ka o pariwan. Kasla saan ka pa na makaisum pare? Ape ka day? Kasan umat ngamin pare? Natay lagi ti mula ka natang? Anya, kat no nag-spray ka kanumot idikal man pare? Ay, naka mo no kasano napasamak na jay. Ay nawaw, sayang mata pare. Ang mga nusobra ti inyi-spray, iso naluto ti mulam. Marurudak ka ni bakit ko pare? Ha? Apay ni bakit mo? Nakaduntumat kami ti pagbagana may papaniti pa nag-spray ti mulak. Iso ti malas pare. Sikakit limot pare. Ni bakit mo pa ilang ti pabasulam? Sino kumapit ti daduma papasulam? Sumanauntumat kami. Pakibyangan amin nga ramidag. Kanya nga ita. Agmamalas kami lagit nga ruran. Sino ka no ti malas nga ibagbaga day ta apedreng, wan lakay? Di ka no bakit na? Ni Mari Lolita? Ay nawaw. Sino kumapay? Isulang mat ti amok nga asawa ni Pedring. Anyat na pasama kaya? Naluto ti mula daan nateng bakit? Anya? Kat ni Mari Lolita ti pampabasulan na. Iso ka no ti malas. Ay, nagturod mo day tataon. Ni bakit na pa'y ti pabasulin na? Di na siguro manin maaklon asobra ti inyi-spray na a chemical. Iso analuto tinateng amula na. Day, damat ti madi nga ugali ti kumpare. Pinatamaam kit di kuman Agrom day tatao. Ipasa na iti sabali at tao ti basol na. Anya a klase ti asawa day taapare pidreng.
Ay nawaw, kunak man wag sibog kay tapidring lakay. Nagawid ka matadagos. Awanan, ti masibugan. Kasano nga awan, kat no kay isprim laang mat. Imposible ang napisti amin. Natay da nga raw. Ano pa lang ti sibukak ngayon, natay ba't amin na? Anya? Sika ti malas, bakit? Na, tasyak pa'y ti pabasulam? Una ata kung kontra am amin nga raramidag. Makita mo na itang epekto ti aramid mo. Agmamalas tayo. Ay, unay kan? Naragsak ka mo't siguro na niya. Unay kamatan pidring? Asay numatidang nga maragsakan no kasta tinapasamak. Di ka man nagindi ti amo rita, Lolita. Amo ka nabayagan nga karkararag mo ang mapasamak ti kastoy. Jak amukan ka pidring. Ti ibagam kit day, naluto tamulam ta sinubra am ti kemikal. Agkape-kape amari Lolita. Agyaman na ka, Marimer na. Ay na, talagang agburburat ti darak iti dayja pidring, mare. Ay na mare, no ammom laang timbaga na kinilakay ko itay limabas dito'y balay. Anya man ang timbaga dayja a tao, mare. Si kakano ti malas, mare. Ay talaga, amat ha? Kasano asaan amaluto tinatang amula na no sinubra naman ng ti chemical nga inusar na? Ay, ammo pa iti asawang, mare. Ipabasol na ken katibasol na mabalin mo't ngamin nga agsaludsod no saan asigurado iti aramiden na. At damot nila kay ko ang mabalin a pagsaludsodan na, mare. Agpakalaing tumo ngamin, mare. No anya ti amuna, iso ti aramiden na. Awan malugi kayo no kasta, mare. Sayang ti kwartayo. Saan kayon sapay mo't anakabayad iti supplier yung? Kat, sa dino man ang ti papanam si kapidring. Ito yan ni Nanang. Apay, anya ti aramida mi jay. Anya kumapay. Mapanak bumulo ti kwarta. Manan? Anya nga rin ti maramida kat natayimot na gitimulak. Nasken nga agmulak manina. Manon ti kwarta na sayang, ngam di ka pa'y malagnakam. Ay nawaw. Anya nga rin ti kayat mo. Saan ako nang agmula? Inton ko nagreklamo kan tumanan no awan may gatang iti bagas. Saan akasta ti kayat ko asawan? Pagadalam ko manda kita. No saan ka asigurado iti aramidam, agpasuro ka iti padam agardinero, tapno saan amasayang ti kwarta. Amom si Kalulita, talaga nga ginlaing ka. Isong agmamalas tayo takasta ka mag. Tangiwat mo ti makagapo no apay agmalmalas tayo ita. Agsauak mo ta. Saan apabalin nga urayak nga do ti masayang a kwarta? Di ta ka man langan. Talaga siguro akas tamon. Anya ti masapol mau, pidre nga nakaw. Mabalin ti umutang Nanang. Ay nawaw. Anom ti kwarta. Igatang ko iti imulam yan natin Na, agmula kayaw. Saan kayon sapay mo't anak kaapay tanakaw? Awanan, kapitan namin Nanang. Di mo ibaga at tinakaw damot ti mulayaw. Natay nga raw. Masurunang ngamin iti dayjay alulita. Kompleto man ti istoryam si Kapidreng. Saan ka maawatan? Kastoy ngamin Nanang. Sakbay ang nag-spray ak. Nagadoa sao ni Lolita. Makarengrang. Hindi nalpas ti spray. Nagdiretso ka nagawin. Hindi agsubli ak iti kabigatan na. Natayon na iti mulak. Anya? Amangan mo't no sinubra am ti chemical Ay Nanang. Talaga kit di ang agmalmalas kami. Malas na dyan Lolita. Anay ko. Uray kayong mo't Nanang. Sipatundak pa ibad. Mabinsan pa'y ngay bagam ti kasta. Saan lang asipat ni maramanam kanya? Kat pudno mo't Nanang. Ni Lolita ti magagapo no aping agmalmalas kami. Anya, kurang mo pa'y. Rinapido mo. Jak magustuhan da gitarum-rumar di tangiwat mo. Anya nga Nanang. Itayak pa nga guruuray. Ang ka di may pabulod siya. Agsarita kami pa'y iti asawam. Na,
total kanyang samat niya lulita ng siyak nga anak yaw. Di ka man dagulit si Kapidreng. No saan da kapabuludan, awanan na. Saan kami na makamula? Awanton ti kanan may. Kas na ko nakitayag. Agsarita kami pa'y nga umunakin ni bakit mau. Kaanon to nanang? Numawayaan na ka. Anya nga iti amaw. Ang mga nukurang manin ti istoryam kanya. Kaya't ko lang ti makasigurada. Anya ngay, ada nabulod mo kaninanang. Awanan ti bibiyang mo. Katagsaludsudak ata asawa nakit nga rod. Naawan intad na. Adda nga raw maramidam. Adamot basit akwartak dito eh. Ngamjak kaya't amasayang manon. Pangalam kumangay ti kwartam. Naa, tasikapay lang tinangato ti pride na dita, kalpasan tinaramid mo. Di ka man sumanao. Namalas lang arunan ti tao. Karkarwan niyo pa'y mag. No kasta ka lang akanayon, no di mo denggan ti may bagbagakan ka, ay talagang agmalas ka pidreng. Asino nga min tinangibaga asubram ti iisprem a kimikal? Kita man na. Ang mga no umay ni nanang kat kumpurmi man ang tipulpulong mukin kwa na. Da kayo ti lumabas iti paraangan may nanasimang. Mapanak man di tayan dalulita ken Pidreng mirna balasang ka. Aywan, kasarita yu dagiti agasawa, nana. Madamag kuman. Amangan kit de no amuyo ti husto a napasama. Basol matlaang ni pari Pidreng, nana. Adda ka di pamanaknak mao, mirna. Adda nana, mabiit laang tay pakitaken ka ti pinicturak amulada. Ha? Oh, kita day ito nana. Naluto ti mula daan nateng tanasobraan ti chemical. Jak paikit di amu no anya day ta chemical nga inusar ni pare Pidreng. Anya? Tidakas ngamin kin ni pare Pidreng, di na kaya ti maisuro nana. Uray agsaludsod to pa'y kat di na maaramid. Ay, isumot lagayam analuto ti mula da. Inton adadakas ama pasamak ni Mari Lolita ti pabasulin na. Ibaga na pa yun nga iso ti makagapon no apay nga agmalmalas da. Ay talaga nga awan ti manaknakam day tao. Adda kayo matgayam nanang. Adaman kayat ko asaludsudan ken ka Lolita. Anya day tananang. Anya tinapasamak iti mulay o aya. Naluto kanumat ko na ni Pidreng. Nakitak matlaang tiladawan nga impakita ti karubayaw. Naluto tanasobraan iti chemical nanang. Anya? Imbagak mat nga agpa-advise ni Pidreng kadagiti pada na agardinero. Ngam di namat inaramid. Impagarup na siguro ahusto ti ammuna nanang. Basol na magayam ngam nagistorya si Katidakas. Wen tasyak ka nung arod ti malas nanang. Talaga makagagkanyak de tapidran. Sa dino ti ayan na, tagsarita kami man. Rimwarmat nanang. Jak amo ano sa dino man ang tinagturungan na. Saan mat ang nagpakada kanya? No kasta, adda ni nana si Mang itayan nyo, pare Pidreng. O pare, natanawa kita saan nagdiretso ak ti balayaw. Limabas ni Nana si Manggitoy itay, Juan Lakay. Di mo ka din nakita? Ha? Ay, saan mo't bagay? Pamangan no idandar aramida, iswajak nakita. Nagsarita kaming tupay itay. Madanagan ako. Amangan nagpulong marinda dyan, Lolita. Saan ba't siguro, pare? No, sakti sika, agpakumbabaak lang sika tinagkamali. Saan kayo ngagmalmalas? Nasobraan lang ti chemical nga inusar mo. Isaan naluto ti mulayo. Imposible ya, pare. Posible ang mapasamak na ita. Iswa saan ka sigurado itararamidem. Agsaludsud ka, karag iti padam agardinero. Iti kasta, matulungan na ka. Saan ka ta ti asawam ti pabasulem?
Nasayat mo, tanagawid kan, Pedreng. Ay nawaw, kung naklakit din o nagawid kayo nanang. Dito ya ka maturaw, tapno makapagsarita ta. May papanitan niya. Planwan tayo anaimbag, dagiti rumbang nga ramidaw. Ano niya? Wan, tamangan no palpak tumanon ti imulam. Sana nakasapulan nanang. Enton adada ka sa mapasamak, ibagam manan na malas ni bakat ma. Anya klase iti panagpampanunot ti adakan kaya si Kapidreng. Papulutan ak nga runan iti kwarta nanang. Saan nagpautang ti siguro supplier ko. Ta sa anak pa yan nakabayad. Iso nga rod ngagsasarita tayaw, sakbay nga itad ko ti kwarta bulbuludam. Oo na. Pagadalam day tanak ko. Enton sumarunaw, agdamag ka, di ka agpakalaeng, ken numabaleng, saan aday ta malas-malas ti sangkay bagam. Nalawag, Oo nanang. dumawat kan tumulaang iti pamakawan kinibakit mo. Pagyamanam tauray kasta ka, kat an-anusan na kanibakit mo, Pedreng anak ko. No daddo masiguraw. Amang anoin sinanakan. Ay, nawaw! No nailawan ang nagkamali ka, agpakumbaba ka. Di mo ipasa iti padam a tao ti basol mo. No saan ka sigurado iti aramidam, agpasuro ka, tapno makaadal ka. Kan tapno saan a masayang ti bannog ken kwarta. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ay, nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Adumanin ti tao iti waiting shed ang malabsan mi kinigarto. Kasla na ako nagmatip ang panunutom Elsa bakit? Ay mudto yung timay sa nga ekobag, tulungan ka lakay. Ay nawaw, itamam pa'y bakit? Makitak ngamin amarigatan ka, iso atulungan kan. Saanan bakit? Kabaila ka mat? Agawa am kit di tani, ado ti tao ang makakikita ka datang. No kasta? Kahit naklaang atulungan, kaputa ado ti tao, kasta ka di bakit? Ay awanan ti ado asao, mudto yung tamay sa nga ekobag kunak. Kandi ka man agmisuot akasta, no ado ti tao ang makakikita ka data. Ungisam ka mata. Umunakan nga agawid, Gardong. Apay siya bakit? Saan ka pa ka di nga agawin? Adalaan pa panak. Sa dino. Ay saludsudong maaminan. Dumagasak iti ayan ni Kumari Lili. Pakumusta akla ang ti Kumari. Saan ka di pa mabisay? Ay nawaw, syempre mabisenak. Isungarod nga umunakan nga agawid tapno makaluto kan. Anya? Una, tapno day tamangan laangan ti aramidak into na agawid Adobo ti ilutom iso ti kayat ko asidaan. Mabalin mo't ngayon ton malam amapan ka iti ayan ti kumarim bakit? Ay na, amangan nubisi day ja inton malam. Aywan gayam, adda ti susi iti flower pot nga asidag iti ridaw.
ang mga nudi mo manin makita. Sa dino tinagapo, Mare Elsa? Napan kami nakityendakan lakay ko, Mari Lili. Ay, no, wow. Ayan kay nila kay mo, Mare. Tsak mo makita. Imunan ang nagawid, Mare. Anya? Saan kayo ang nagkuyog? Nagkuyog kami, ngam imunan ang nagawid. Tapno at dati agluto iti pangaldawan mi. Nang runa kat awan ni nanang iti balay. O, di mangan tulaangan ti aramidak no agawidak, Mare. Tulungam kumamot piman nila kay mo, Mare. Kabailan na dayta, Mare. Unay kan, Mare. Sweet kayo no adda kayo itirwar. Ngam no adda kayo iti unag ti pagtaengan niyo. Handar sama nila kay mo. Tangiwat mo, Mare. Amangan no adda ti makangag iti dayta nga ibagbagam. Ah? Anyan tulaangan ti panunutan dagiti tattao nga eh. Ay, nawaw. Nakaturog manunday ta, Gardo. Gardo! Grito! Reda ka bakit? Agriing katado pa'y tinaskan ang maaramid. Nakalutak mo din bakit? Kahit kulang tiya ginala. Tag sibukak manin itinatang amula tayong tumalam. Di mo ka di makita tinaurnong amurang tayo, ah? Kahit mo asawan bakit? Anya kumapay! Paglima ka, ah? Ay nawaw, di lamang balin asikapay lang ti aglaba bakit? Apay ko mga aglaba akit adda kamat. Apay, agrek-reklamo kan? Ibagam ano na umakan? Saan mo bakit? Saan akas dati kahit ko asawan? Ibagam no na umakan. Nalaka akmat akasarsarita ka. Ay sige. Aglaba nga rutan. Tapos awan ti may bagam kanyak. Iti malikodan ti balay ti paglabam. Tapno sigurado nga awan ti makakitakan ka. Hoy, Si kamot laang ti katawaan da no makita da nga aglablaba ka. bakit? Agrubata kon. Tibilin ko kan ka, ah. Hoy, Jak kayat amarabyan ka. Nalawag ka de. uwan bakit? Amok daytan. Siguradom lang, tatalaga ang makaraman ka kanyak no maamwak nga addamat ti kalukpan nga aramidam. Uwan ka di. Sigan to ti mangi hanger iti murang tayo alinabaka. Padasam ti marabyan, talaga ang maturog ka di tarwar. Sa anak mo amarabyan no awan ti makagapo bakit? Si kaki di mo't. Nakitak met nagkuyog kayo ken bakit pwede namin sa langal daw paligal daw? Ha? Napan kami nakitsyenda para Andres. Nakita ka may ti isi mo pali. Madlaw ang nalagsak ka. Nagasat ka laure ken bakit mo pali. Namum lang pare. Anda tikat mo kasawan pare. Ko pare. Awan gayam. Awan tikat ko sawan. Ada ka di ti ilim-limid mo pali. Anda ka di dayta. Awan mo kidi pare. Di pa atam lang nga dati imbagak. Ay nawaw. Sige pare Andres. Agpatuloy ako. Nasken ang makasibugak adagos. Tasan ang mabalin ang marabyanak pare. Mabitlayan pare. Ha? Ada ka di pa iti bagam pare. Kasangay ti kakaiso ng anak menton Sabado pare. Umay kayon to ibagam kin Mali Elsa. Kita ama, mapantalaang maki-birthday iti ayan ni kumparen. Ay nako, uwan ka di bakit? Jak kayat nga agsyat ka manen ijay, ah. Sigurado nga dati arak ijay bakit? Saan mo't amaliklikan? No adda, masapol nga agsyat ka? Nakababayin mo kin pare Andres no saan ang agsyat bakit? Ay nawaw, saan asyak ti padpadasam si Kagardo? Maminsan lang mo't bakit? Anya maminsan laang. Pudno mo't. Sa anak to ba arom warno kasta nga adda ti ayab dasyat. Kita lang mo't manan. Sige, agsyat ka, ngam talo lang asyat. Di mo padasan asubrahan, tatalaga ang makaraman ka kanyak no agawit ta. Istrikto ka launay mat iti asawam, Elsa anak ko. Ay nawaw, naskan nga agbalinak nga istrikto nanang. Ang mga lumauman ni Gardaw.
Nanang, no saan ko nga istriktuan day taagardo, ayawan lat amukon. Bileb dagiti kalugaran tayaw. Tas sweet kayaw no adda kayo itiruar. Ngam no agawid kayo dito'y balay, awan ti aldaw adi mo pagsasawan nila kay mau. Isu nga rod adito iti kayat mi apag naidan nanang, taadayo iti kaaruba. Ay kitaem di mo subsobraan anak ko. Amangan no mauma nila kay mau. Amangan kunak no isukat na ka. Mabalin ka diya buludin ni Paligaldo, mali? Buludan. Ay, bak kumata kong palit ta. Agsat kami manadwa. No, okay lang ken ka saanan para Andres? Okay akmat lang dito eh. Kan awan timod kong agsat ita pare. Ay nawaw, si kakit dimut, gardo lakay. Mapan ka, ano kayat mo? Okay lang mat kanya. No kasta bale. Palubusam ni Paligaldo nga agsat kami. Ibagak ka din, no saan nga okay. Ay nawaw, agyaman na kaunay mga Elsa. Awan ti anyaman na, pare Andres. Ay, Paligaldo. Anda pala ang tululay mga tubak dia kali na pare. Talaga ang nagasat kakin bakit mo, Paligaldo? Nakpintas, na anos, ken sweet peken ka. Ay nawaw. Ni, pale, dinakmitin pa kan ano? Ni bakit mo met bambantayam? Di ka madanagan, sanda nga italay ni Mali Elsa. Kung namin pare. Siya kamit ng dagsat pare. Nabayag mitin sipod na udi anang satta. Di ka madanagan, taulay mabartek ka. At damit na kumali ang mga awit sa ka. At dapat katugangan pare. Pare, ano ang mumlaang? Tiyan niya pare. Saan ang mabalin ang mabartek ka pare? Pinalubusan na kami din ni bakit mo pare. Tangiwat mo pare. Amangan numangag na ti pagsarsiritahan ta. Pinalubusan na klaang agsat. Tadda ka pare. Umnagawid kami. Kaasak tumanan na masermonan pare. Amom ti kahit asawan ti okay lang kan bakit ko pare. Anya kay DJ, okay lang pare. No okay lang ko na. Ay na, agbutang kan pare. Tadoble meaning ti okay lang kan ko na. Anya! Ay nawaw, ay skin din samot ta ginatang mo marilili. Bigbigatan. When atan hangover nila kay kumare. Sinubraan naman ang ti ininom na idi birthday ti anak da pare Andres. Ay nawaw, apay pala ang agimatang ka, mare. Ay, kaasimot ano baybay ak mare Elsa? No syakti si ka, binaybay akon, mare. Anya? Iso adyak kayat nga uminom iti arak day taagardong, mare. Asino ti banban no ganda ang mga sikaso kadakwada, no kasta ang mabartek kan mahangover da. Istrikto kalaunay mat kan lakay mo mare. Ay wala, mare. Agtup-tup pulak lang no adda kami iti sangwanan ti adu a tao. Ngam no agawid kami, ay talaga pagsasawa, mare. Ay kaasimot nila kay mo mare. Sweet ka kan kuana no adda kayo itirwar. Ngam no agawid kayo pagsasawamat. Ay kita amare. Amangan no mauma nila kay mau. Sa dino ti ayanday taagardo, nanang. Madama nga agin ina na, Elsa anak ko. Ay nawaw, no kasta, naturog manan. Nabanlog siguro Talaga po iti gardenyo itay anak ko. Awan mo't ti ko na naatarimaanan na tiri daw tayo. Imbagak mo't alansaan na. Saan mo't arash day ta anak ko? Ay nananang talaga amadadaal day ta ari daw numabaybayan. Kaanun to amalansaan day ta. Ay una yan ti kasta atratom iti asawam anak ko. Pag ginanaam mo ijay tao saan aga po tanaanos ni gardo ken kakit abuswam mo? Ha? Tibaga nakit de. Iururay na day ta trabaho kanya. Sa dino ti ayan ti martilyo nanang. Talansaak man lang.
Nalansaan mo't gayam tiri daw, Elsa, bakit? Nalpasan na. Awan mo ti ko ng mga aramidam. Di ka agungot, bakit? Makaumati kasta, gardo. Naturugak itay, tahan na panugak ka nagbunag. Dayta ti paglaingam. Awan lat ibagam no dinabannog ka. Pasensyakan, bakit? Kahit mo kaditag kape, itimplahan kan. Sanan, nagkape kami kininanang itayon. Kaguranak ka de. Asino ti saan agumura no kastalaang Tunggal adda ti ipaaramid ko, nakabumbuntog ka. Pasensyakan, bakit? San lang ngamin ang may sa ti trabaho? Agreklamo ka Ay, saan mo? Bakit? Saan? Ibagbak lang, tapos saan ka nga agungat? No nauma ka, pumanaw kan. Makauma ti kastangog ugalyam. Pasensyakan iti anak ko, Gardaw. Siga magayam na lang. Day, agsangsangit ka day. Kuha na lang. Saan mo? Di ka aglibak. Uray di mo aklunan. Madlaw mat. Masaksakit anak lang kami na lang. Diyak mo, napay kastanil sa kanyak. Noda kami terwar, sweet launay kanyak. Noda kami dito'y balay na lang. Awan ti aldaw as anak abuggawan. Kanayon kumot abagbagaan. Ngam di nakmatla ang ipangpangag, anak ko. Diyak mo, kanya tirumbang aramidak na lang. Kanayon nga ibagadagat iti tao. Anaga sa takin bakit ko. Diyak mo't marik na. Anya nga tano, umadayo ka pa'y lahang, Gardaw. Barang iso ti pagnakman ni Elsa. Sa dino tinapanan ni Gardo, nanang. Apay asap sa pulam, kat pinapanaw mo nga raud. Agnaedan iti kalapaw iti gardenyo. Ay nawaw, apay ka no, nanang. Ay, no ammom laeng anak ko. Ti anya manan, nanang. Nakitak ngagsangsangi nila kay Mau. Di ka kadimasyan kinkwana. Anya? Nagsangit ni Gardo, nanang. Oho, at daya mo ti lalaki ngagsangit. Napunuan siguro matan Masyan ka kumamot iti asawam, anak ko. Siya ka man lang te pagsalud-sulrak, malilili. Anya ti saludsudam, pari Andres. Pudno ka di dyan na damag ko ang nagsina kanuda paligaldo ken mali Elsa. Isumati ko na ninanaminda. Ay nawaw, ape ka no ngay mali. Kat nasaya at damit, edi imay da na kay birthday, di balay. Wan taglablabas kanumat ni Mari Elsa. Aglablabis. No addadakan ni pari Gardo itirwar, sweet da. Ngam no nagawid da, uray la inaldaw abugbog kawan na nila kay na. Aya, sumit talaga ayam akas jay tinakunan ni Paligaldo, hindi nagset kami. Ita, maawata ko, mali. Ayo, kaasimit gam ni Paligaldo, no kas tamali. Bigbigmi nga melat tantimakan Elsa anak kaw. Sa anak ama kapangan, nanang. Ay nawaw, apay mat. Kailiw ko ti asawak, nanang. Kailiw mo ita, di mo makita dito'y balay. Ngam no adda dito'y kanayon mo may tapagsasawan. May ikaw ak nga rod, nanang. Nairwamak nga iso ti aggagaw iti kanak. Pinapanaw mo. Sa ita, ibaga mamay kawa ka? Saan ka maaw-awatan, anak kaw? Nay, nasapa ka mat, Mari Elsa. Sa dino ti papanam? Iti garden may marilili. Ay nawaw, kailiw mo sama nila kay mo, Maray. Wan nga rod, mare. Maikawa akto pa yun. No apay nga minakas jay ti tratom kenkwa na, Maray. Jak pulos impagarup nga aramidan na ti kasjay, mare. Adamat rik na nila kay mo amasaktan, ken mapunuan, Maray. Day ti bidot ko, mare. Isu nga aramidak ti kabaelak a mga ayo ken lakay ko. Ay nawaw, anya tan aramidem dito yung garden, Elsa, bakit?
Imayak, takailiw kan, gardo. Anya? Mabalin ka di nga agawit nan ijay balay lakay. Maikawa ak ngamin. Maikawa ka talaga Tawan ti bugbog kawam. Saan akasta lakay? Maikawa ak, taawan ka ang mga sikaso kanya. Pangasim lakay, agawit na kuman. Magawid Gamiti may sa kondisyon. Anya day ta kondisyon lakay. No kasano ka akasweet kanyak, no data itiruar. Kano ado ti makakitkita ka data. Kasta kumamot iti unag ti pagtanganta. Bakit? Kanayon ngamin nga ibaga iti tao ti. Nagasat ka kan bakit mo? Kung gunada. Ngam iti kastangar aramidom bakit? Jak pulos marik na anagasatak bakit? Pakawanin naklakay. Ikarik, saanin ang maulit inapasama? Manipod ita, ipariknakan ka anagasat ka, asyak tinaasawam. Ay, lawang! Tratuan tayo anasaya at dagiti asawa tayo. Iti unagman ti pagtaangan wenno iti sangwanan ti adu a tao. Liklikan tayo dagiti akakasakit a balikas. Amabalin a pakasairan ti rignada. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, lawang! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay. Ay, lawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak iti biyan. Mang dadray aw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay, lawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdangdangag. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite. Awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, lawaw! Naimbag nga oras mo, Romel Barao. Na kayo magayam na Elvira. Anya tingkatangan niyo? Ay adu Barao. Ikanak iti keso, ibab, mantika, ketchup, kanda dumapay. Adto iti listaan. Inlista amin ditan. Makaamukan amang kita. Wine. Sige, nana. Mabit lang nga tigasaganak lagi tinakalista. Sige laeng, Barao. Okay, wait a minute. Nalinis ka di akan ng dagita, Auntie Elvira? Ay, di kayat ko asawan. Dagiti ginatang tayo ka ni Mang Romel. Katwang, apay kumangay asaan. Kano isumot ti aramatak nga aglut-luto ijay karinderya. Awan pa'y mo't nagreklamo ang nagsakit ti tiyan na. Kan may sa, talaga adito iti pakagatangan ka dagiti nalalaka a grocery. Oh, at tuwing dagiti ka sa pulam, Nana Elvira. Ay agyaman akbaraw. Ay gayam, kaano nga iti expiration dagita. Ti keso gan iba. Idi pa'y napanalawas ang nag-expire. Timot tomato sauce, kan dagiti dagduma pa'y, expire na lang. Mabalin pa amin dagita na. Mabalin pa'y nga rod dagitaw eh. Wala na, 100%. Apay nga awan label na, dagiti lako, Mang Romel. Ano at the level na, kahit maamuanan dagiti ko, gata nga expire ti gatangan da. Tuy lata ti iba. Sigurado ka nga ibab day tayo, Awan mo ngamin ingkabil mo apakailasinan. Wala na, sigurado
Auntie Elvira, Napay ka day, balasang ka. sigurado kayo kadi as safe dagiti ginatang tayo kani Mang Romel? Kat no puro expired mat gaya man dagi chay. Maum dayan, kung kunadala ang data nakakabil nga expiration. Kita to'y kesaw. Mabalin mo lakta ka nun, basta saan pa'y anagbuot, kung saan pa'y anaangog. Ang auntie, Dahito mo't iba, mabalin pa'y, basta awan pa'y latig di nakaikargaan na. kasanon no maamuan dagiti gumatgatang kada kayo nga expired gaya man dagiti aramatan yo auntie. Ay, saan dan to amaamuan? Malaksid no si katimang ibaga. Ah? Ay nadayan, itaapanawan, masapul tayong tiagbalin a praktikal. Ay gumatagak man itilakom nga spaghetti, Mari Elvira. Gandwa dito'y palabaw. Sige, ay babit lang maray. Si kangay mat, Froilan Barok, anya ti order mau. Sagmamanoy tayo tila ako mapansit, nana. 20 pesos laang Barok. Daytangay palabaw. Parehas Barok, 20 pesos mo laang. Ay, kadwan ala ko ni Mari Elvira kat 20 pesos ti may nga order. Kas kumaiti spaghetti, pansit, sopas, kanday talugaw. Ah, kasta ka day, nana Mabel. Wan! Naglakamot tan. Talaga adala kadagiti lakok Barok. Tulong kumutlaangan kadagiti gumatgatang nang runa kada kayo akabaranggaya. Isungaron adito iti kanayon ko a paggatgatagan. Ngamen, sulit ti baybayad ko. Nalaka lang arudan, nalinis kan naimas pay. Ay nawaw. Nukastakat, hagbalinak mo't nga rodan asukem, nana Elvira. Ay katuan Barok. Anya nga ron tigatangaw. Ikanak man iti dua nga order di tapansit. Dua nga order matlaang di tapalabaw. Okay. Kan, nayunam matan iti dua nga order iti sopas. Arigla daw, suke. Oops. 5, 6, 7, 8, 10, 20, 30, 1, 2, 3, 4, 5. Oy, nakaadukan sa manan, Auntie Elvira. Ay, wala balasan ka. Ay, manayunan man ti ornong ko iti bangkaw no kastoy laang. Ay, nawaw? Ti sweldom ngay. Alaom ka dain. Ay, saan pa'y, auntie? Total, libre akmat amin dito'y balayo. Urno nga ti sweldo, taipaw it kuntoy dya probinsya. Sige, awan parikot iti dayta. Inayon ko pa ilaang ngarod nga ibang ko inton bigat. Ibagam laang no alaam, ta sakto i-withdraw. When, auntie? Pansit! Lugaw! Supas! Gumatang kayo mga sukay! Malaksit analaka! Nalinays kan na ibas pa'y tila kumay! Gumatang kayo! Ato yung tikaluto pansit, auntie. Naimas da ito, itado tinatang na. Malala, inayon mo ditan balasang ka. Kalubam ang naimbag, tapno saan asir kenting ilaw. Amangan no dida kayat agatangan no da makita da ang ilaw. When, auntie? Oops. Aday ta, auntie. Naibalas kon. Tay nga spaghetti, nalutom ka din. When, auntie, nakasaangan. Mabiit laangan day jay. Nasaya at mat nga rod no kasta. Sigurado ang maibus manen tila ko ta ita, dayahan. Sigurado day ta, auntie. Tagbantay ka pa ilaang dito'y wain. Tamapanak manen gumatang kadagiti kasapulan tapang rekadaw para iti iluto tamanen inton bigat. Iti ka di manan ayan ni Mang Romel ti paggatangan yo, auntie. Ay katwan sa dino pa'y kumangay. May mayat ijay tanalaklak kadagiti lako na. Nangina unay numapanak kadagiti grocery.
Da kayo ang arod, ante. Wen, may maya ti gumatang itinalaklak ka. Tapno daras ta makaurnong balasang ka. Wen matkit di ah. Bala, panawan kan di taoy. Mapanakaw, tadyaket maladaw iti papanak. Amangan no adun tumanen ti tao iti palingkay. Sige, ante. Di kay agdanag. Siya kung ti makaam mo dito'y karinderya. Nay, nasa pa kayo itaana na Elvira? Ayun baraw, talaga asinapak. Taamangan kunak no adumanen ti tao inton madamdam ah. Kapag gusto lang mo, iti sasangpil yun, nana. Awang pa'y unay ti tao. Ano tigatangan niyo? Daytoy baraw, inlistak amin nandita. Ha? Mabit lang da. Talag amin da kito, nana. Sige baraw, katkas iti sigod wan, the lower the price. Ay na wow. Un ka din, nana. No problem. Basta da kayo. Okay nga raw baraw, kat itapay laang, agyaman na kaon. Awan anyaman na, nana. Adda ka di payla kum amerienda, Mari Elvira. Ayun maray, adapay mo, ipapaibos ko lang ang tipansay. Alaam kit di amin nun. Iti kasta, makaina na kami mutan kinidayan. Lukasta, naibusan tila ko yaw. Wun, last day to yan. Iso agulpyo mo, maray. Tapno, hayayay kami mutan. Ay nawaw. Hay, kunamot ah. Ah, Agam, talaga abilibak mat itila ko maray. Mabili. Nagbiay tama ibaos. ay launay amaray. Talaga akasta, nunalakakan na imas tilakaw. Kasanaw, isupot ko ka di amin ang daytoy taala umaw. Wan maray. Mabit lang nga ron, maray. Aday ta, naikarga kong iti supaw. Adtoy ba't tibayad ka, maray? Agyaman ak, maray. Awan anyaman na, maray. Na, sobra mo to'y intan na. Bayamon. Isupay ang mainayon iti ornong ko. Gusto ka di ba't lang tinbayad ka, maray? Ay, maray, gusto. Sige nga rod, maray. Mapanakaon. Kat agyaman akmanan. Awan anyaman na, maray. Sigay, agan-anad kay tidalan mo, ha. Agsubli kan tumanen inton bigat. Wan, maray. Ay, nawaw. Ay, naipaibos ko lang nga din tilako. At dapay bonus ka. Naggana sa'yo. Di pa'y ka din naluto tilutlut pum asupas, dayan. Itay pa'y dayta ah. Ay, mabalinan da ito'y anti. Ikaklangan iti iba. Ala, agawa am nga raw tanay. Naibusan ti naka-display ijerwar. Auntie Elvira, mabalin pa nga tada ito'y iba? Naglati mo't ng tilata na. Nan kita akman. Ay itinasayaan. Lukatam takitaam no mabalin pa'y. Usaram ti kan opener. Sige, auntie. Mabit lang nga rod. Oh, aday ta. Nalokatakon. Ay mabit lang taramanak. Mabalin pa'y dayta. Sige, ikabil mon iti supas. Auntie, kita ang ti kulay na oh. Kasla gil-yelo mo't nun. Saanan apuraw. Talaga mo't akasta. Agyelo ti ibab. Malakit din, ikabil mong tanay, agalas jisen, sigurado nga aduman ng ti tao inton madamdama. Oras nga minang ti panagmimerienda. Nana Elvira! Nana Elvira! Nay, apay alain, agdardaras ka mag, kasla aday tartarayam. Apay, ada ka din napasamak. Ni Froilan, Nana! Aw, apay ni Froilan. Na food poison! Ha? Kati ko nada, ti kano ginatang daalakom ti makagapo, Nana!
Apay ka day dayan, kasla mabutbuteng kamot iti kasta langam. Nadamag yo ka din. Tiyan niya, Adun tinapan nagreklamo iti barangay, gapo iti food poisoning. anya, Irik-reklamo dati sopas ngayon luto tayo itay. Iso kano ti makagapo no apay an na food poison da. Simakit kano ti tiyanda, idinalpas da akin nan ti sopas aginatang da iti karinderyayo. ay awan basol ko iti dayta. Anya? Sika tinaglutaw, iso asika nga raw ti agsungbat. Anya? Angam, nalinisak nga gluto. Amuyo dayta. Da kayo ti aking basol. Ngamin, agus usar kayo kadagiti expired apang Ricardo. Ay. Dinak man balbaliktadan si kadayan. Katput no mat, saan ka di? Da kayo tipon kan makagapo da ito'y aparikot. Saan asya? Mari Elvira! Mari Elvira! Rumor ka dita! Ay nawaw, apay, anya ti parikot mo, mari mabail. Sikat ti parikot! Sikat ti parikot, May Elvira! Apay nga min aya. Isugayam anala ka dagiti lakaom. Ta expired dagiti usarem arikado dagiti lakaom. Ay, di ka man nagsasaw iti kastamaray. Awan amok kadagiti bagbagam. Oh! Si Moko itayon ni Dayan. Inaklon na ti amin asikat ti akin gapuanan ti food poisoning dito'y barangay tayaw. Sana pudno day tamabel. Anya? Dadadaulan naklaang ni Dayan, gaputak palpak ti ingkastana naglutaw. Anya? Iso ti makagapaw, iti pan naka-food poison yaw, saan ka asya? Naimbag nga oras yun na Elvira. Ha? Ah, Pulis. kaya't da kayo nga imbitalin, iti presinto. Tapno maimbestigal ang tinapasamak a food poisoning anang tao kano iti kalindelyayo. Ha? Sige, sir. Kulong yun ay tababae. Bakitan nga awan konsensya na? Sigun iti balasang akadwayo iti kalindelya, ha, nana? Gumatgatang kayo kano kadagiti expelled alako. Nga iso ti usalin nyo apang lekado kadagiti ilaklako yo. Husto akade, Nana Elvira. Ay, kwa. Husto akade. Uwan, sir. Ha! Apay nga alamidin nyo ti kasta. Amo yung may amabalin ang makadadael iti salon at ti panlangan kadagiti expired. Ay, kwa, sir. Nalakang amin. Iso nga iso matigat-gatangag. Tano gumatangak iti baraw. Sigurado anang ina. Di kat maapektaran magtinegosyo. No kasta, napatpatiggal ti negosyo yo. Ngam ti salon at ti kaadwan. Kasta ka di. Ay, saan mat nga iti kasta, sir? Amuyo ka di, patong-patong akaso ti sangwen nyo. Kapo iti da ito nga inalamid yo. Anya? Ay sus, sigurado adakkel ti gastusin nyo. Ngamin, masapol abayadan nyo lang iti tao na ospital. Kapo iti panakapudpoy sunda na awatam. Salado itan ti Elvira sa kalindelya. Kapo iti panaglabsyang na iti health and sanitation food safety laws iti pagilyan. Dayta ti rumbang iti dayta karinderya, sir. Gusto mo't tapno awanan ti sabali pa'y mabiktima na. Un nga rod manluloko day taabakat. Gunggunana. No imay ka ditoy, tapno umay naksingiran iti sweldo. Pasensya kan, ngam awan ti maitid ka. Amo mat anagsaran ti karinderya. Ilakok matentoy balay ka. Ta iso ti pagbayad ka kadag iti customer apektaran. Gapo iti inaramid ta. Ante, Ti maturdong ka. Isaw ti pinagpiansa ta adwa. idmayak, saan atap no umay agsingir. No di kat umayak agpakada, tagahawid ako ni di probinsya mi. Kasta ka day. No may papanmat iti sweldok, bayan yun dayjay. Sana bali na diyo itad. Ay, pakawanan na kumadayan. Pati si ka,
Nairamraman iti kalukwan nga inaramid ka. Di kay madanagan, tanapakawan kayon, Auntie Elvira. Katsapay ko ma, tagbalin nga adal daytoy kada tayo. Pudno gayam at talaga ti kunkunada a karma. Nalabit aday tuyon ti karma, gapo iti nararamid ko kadagiti padak a tao. Awan matlaeng serserbay dagiti naipundar ko. Tain-inot na matlaeng anapukaw. Ti karinderya, ti urnong ko a kwarta. Kang runaan iti amin, ti balay ko. Ay, anya ka din daytoy napasama kanya, Diyos ko. Pakawanan na kuma. Pakawanan na kadagiti ano ang nagbasula. Pagbabawya ko dagiti saan ang nasayaan nga inararabit ko. Palimos, apaw. Palimos. Mangtad kayo man uray pangkaan ko laang. Maasyan kayo kumaitikas kanya. Palimos. Mare Elvira, si kakadinday ta? Mare Mabel. Ay, uwan maray, siyak nga road. Isumat lagayam ang nagpukaw kayo ijay lugar tayaw. Taada ka matan dito'y nga agpalpalimaos. Nalabit aday tuyon ti karma kanya. Gapo kadagiti saan ang nasaya at nga inararamid ko, Mare. Pasensya ka na. Tamaysa ka kadagiti nairaman iti kalukwan nga aramid ko. Sapay ko matamapakawan na, Mare Mabel. Ay na, awanan day jay, Mare. Lipatan tanti na palabas. Ay, wud gayam, amangan no kayat mo ti sumurot kanya kay simbaan. Mabalinda ka atulungan ijay, Maray. Kasaritak dagiti maseknan ijay, tapno may paayanda ka iti tulong. Ay sige man nga rod, Mare. Mayatak iti dayta. Kat itapay laeng, agyaman ako. Kahit, kumusta ka ngay mat dito'y simbaan, Mari Elvira? Nasaya at matmaray. Dakkel ti naitulong ti simbaan kanya. Nang runa kada father, kan amin nun dagiti maset nandito'y. Malaksid nga addan trabaho, adda pa yun pagnanaedak. Kat bigbigak nga utang ko ana imbag anakam amin daytoy ken ka, Mari Mabel. Agyaman nakunay, tanusaan agapuken ka, amangan no aging gaita, kat addaak pay laeng ijay kalsada nga agpalpalimos. Awan anyaman na, Maray. Tinapatag, addan pag naedam. Syakit di tirumbang nga agyaman ken ka. Gamen, kamaudyanan na, nakaamiris kamit laengan. Kang runaan ti amin, nagbalbaliw kan. Kitsapay ko maatadi mon sublian ti made nga aramid mao, Maray. Saanon, Mare? Jakon aramiden. Gaputa pa ng luko dayjay iti pada tao. Nagbabawya kun ti kasjay ngay nararamid ko, Mare. Ay, nawang! Di ka agaramid iti banag nga amom apakaysag makam iti udina. Ngamin, awan sansantuan ti karma. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawang! Iniurnos para iti script ni Miss Freya Simsim. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.